ken mami. Dijil tanake. Adi subuh kali jani kau nanti ke uli sekolah. Oh mami. Lah panak sing patine ngeang munyin nak tuwul. Loh, Deni anteng maluna. Hah? Nanti. Om Swastiastu pe, Mek. Om Swastiastu. Entu apa panake maru tekepi. Tot. Margati omong aja memen cai ini. Kadenang subuh bangke cai. Kadang tapi yang ngomong gitu. Adi mami orang. Bape tulungin jetiang pipis tiang subetela sekolah onden mayah hutang liung lah basange jani subelaya Tuh, yen seduk langsung ke paon jemak piringnya. meme tiang idih pipis pangade anggo melih lengis Maru ibi bang pipis ata. Jadi buen lagi ngini pipis. Metunya aja di sisi. Oh, tunangan yang ini, Mek. Adi di sisi kutang tunangan cai ini. Mai aja mecelep. Pang tawang goban tunangan cai ini. Oh, nah pe. Loh, Kenapa beli? Mai kau kini jawab apa? Ih, sing juari. Misi sing juari ben, Mai kenalan malu ja orang tua yangi. Oh, Nana. Om Swastiastu, Om. Tante. Sing taindu tunangan cai ini tut. Om tante. Bapa mimi kitungin kanggo. Oh, me tunangan cai ini tot. Oh, pe. Bener sing juari mecelep. Dong kini gobane toh. Memangnya kenapa gue bantu nang yangi pe? Cara dangap-dangap. Nah, sing kenapa pe? Yang penting bernyawa. Is, linen nih. Tapi ini yang on mantu bisa iraga engal setruk. Adi keto. Gobane ngedegin. Awas nah. Yang sajan yang anggun mantu mannya. Lakar sing bang nenggeng. Mati kutu lakar jak dua. Itu macam-macam ya ya. Loh, sing tadi ngancam nak tua. Konden ada mantu bemegerengan ya ini. Ayo terus be. Pe, Mek. Dia lakar melali jep. Nah, dia mekelutut. Ingetang. Do ngalih bunga lo. Nah, Patuang ngajak papi. Pidan papi demen gating ngajak mami ngalih bunga lu. Nak ngalih naung adane. ayo. Mai, dia berumah orang tua beli nih.